আমাৰ ৰিলেশ্যনশ্বিপ 2000 maybe 12ৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে। 2012ৰ পৰা। Dekika borokké tum, mane mésudagné sémpé bottépé midang ki na? হা, আমি ভাবিছোঁ। ভাবিছে? অ, ভাবিছোঁ। Mérana dubokké ebar মানে, অ, তাৰ পৰাই ভাবি আছিলোঁ আৰু কৰিম বুলি। লাষ্টত গৈ পিনে ফুলফিল হ'বলৈ অলপ সময় লাগিলে। 12-13 বছৰমান লাগিলে। পিছে হ'লগৈ আৰু লাষ্টত। 12-13 বছৰ। Hello, Ani Mising channel sokké appíng Ani Mising kumpasudung. Dhemaji Bongalbari sokké, odokké silo ngo Dhemaji Bongalbari so dung, odokké silo first prothombar sémpin video ngo Ani Mising channel so biyé, odokké nolu sékosin manyéko sédin lockdown ara so sémpin video bidam na, lockdown dakkom asin mana gitu bibéné, odokké ngo longko lutakai, mane Abhijit kai bulu interview do. Next video do ngo Jomit kai bulu video biyém na, émpila next video supak bulukkém video bipoma, bulukké biography émnang interview bulu aradokkém, bulu lékop kapé odokké rasok, ibon tatpopé silo bík mamungké midang odokké, mamung midang kam nama sudah no kai nama. Maipé mépodung, buluk mamoké midang je, édémpé je idung na, daro midapé idung na, édém bila édém bon. Odokké kaipé buluk bida sa batta idung, odokké alai. Alai kiri dé, dekko dung viral gumilo kapai, émnam lupai bon aru. Viral kan video nam kamai, odokké sim odokké sonam kamai. Dung sonam dung kapil kamai. Sonam appíngé dung, édém kapai pé appíngé. Odokké sim ké buluk sonam nam si dekai biya ima nai tu. Odokké, wéré konang aradokké gípí bogé kula supak kora so yamrik gorik sunam agérém irdung, dodé kodolulok yamé mímbíré kapola. Ngok ruisa dé dora koina dé dubo odokké bínyanyém kangkin subo, odokké first pé kangkin, ai kangkin ko. Dilip Noro. Dilip Noro, odokké no ko ko. Ngo bí দুটা কাম কৰোঁ, একটা এনেকে মানে গাড়ীৰ কাম কৰোঁ, আৰু এটা এনেকে মানে প্ৰকিউৰমেণ্ট এছিষ্টেণ্ট উপলক্ষে, সেইটো কয়, SM developer. Ngok nok dolung? Ngok dolung Bogalmari. Subhadra Taid. Gogamukh. Gogamukh. Gogamukh Baligaon. Baligaon. Ono ka kérém na? Teacher. Teacher. High school teacher. Teacher নেকি? Annoi na ekko teacher na? অ, আন্ন, এইবাৰ পাইছোঁ। এইবাৰ পাইছে। Parang yuk dulu na. High school. Okay, nani kada relationship? আমাৰ ৰিলেশ্যনশ্বিপ 2000 maybe 12ৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছে। অ, 12ৰ পৰা। Dekika borokké tum, mane mésudagné sémpé bottépé midang ki na? হা, আমি ভাবিছোঁ। ভাবিছে? অ, ভাবিছোঁ। Mérana dubokké ebar মানে, অ, তাৰ পৰাই ভাবি আছিলোঁ আৰু কৰিম বুলি। লাষ্টত গৈ পিনে ফুলফিল হ'বলৈ অলপ সময় লাগিলে। 12-13 বছৰমান লাগিলে। পিছে হ'লগৈ আৰু লাষ্টত। 12-13 bosor ko mangkam sunam odokké bulukké. Adi Mising. Odokké mida sok donam tínam kabil tuji, kapolai kapé kapé mida sok donam tínam tiyari tuji. Péngé kapé kapé donam tínam dém biyeji bulu. Ké apin logot gara ase. বিস্মল দাই ভাত দি আছে। কেনেকা পাইছে বিস্মল দা? নিজৰ ঘৰত বিলাব লাগিব ন। ভাত দি কেনেকা পাইছে? Kam réngamém lubidung, ngom jimane okolo okolo gokdibo pare, odokké ngo gifts bimílo, sé ngok Adi Mising Ao émnam YouTube channel sok sticker ngo lubiye, odokké sé sticker sém ngo photo decoration baru, sticker nohoi photo decoration sém ngo lukta, odokké protecting ok, ngo amém gift sift bimílo sé video sém lai émna, gift sém biyé émna silo video sém video nore section mani ma pasang peje video ko oka gift sift sém lai bok lukta émna, ngo sé ngok channel sé bí bitakai émna, aji daggom bata daggom émna ngo sé ngok age photo sém ngo lukto, odokké sé ngo amna tata ngo gift sém ngo kom lukto émna. Émpila sé gift so ngo age decoration ngo age photo lukto.